de películas de terror, mucha gente acusaba a este subgénero de incitar a los jóvenes a cometer actos violentos. Pero según Tommy Wright III, uno de los pioneros del Memphis Rap y uno de los productores más reconocidos de este género, la diferencia fundamental entre el Memphis Rap y el horrorcore es que, en el horrorcore, la violencia de la que hablan es mayormente ficticia y exagerada, mientras que en el Memphis Rap, los temas que se hablaban ocurrían realmente en la ciudad. La violencia, el abuso, el satanismo presente en las letras del Memphis Rap retrataban una realidad que vivían todos los días los residentes de Memphis. A lot of people call it dark, a lot of people call it horrorcore, devil worship. I've heard it all.